Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиаҿы еихыршьалеит фымзтәи русура алҵшәақәа. Иахьа ареспубликаҿы «Амч аиуит, иаку абилеҭ» захьӡу апроект. Ахәыҷқәеи аҿари рыԥсшьара ахьырхыргаша аҭыԥ азалхра иазкын ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа имҩаԥыргаз аилацәажәара. Иахьа имҩаԥысит атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиа инеиҵыхыз аилатәара. Уи аҟны еихыршьалеит ҳазну ашықәс фымзтәи русура алҵшәақәа. Аколлегиа аусура далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара убас уахь ааԥхьара рыман Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Зураб Марганиа, Иреиҳаӡоу аусбарҭа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Омар Берулаа, атәыла апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Ешсоу Какалиа. Аколлегиа аҟынтә Ирина Рышԥҳа ланҵамҭа. Ҳазну ашықәс фымзтәи русуразы ажәахәала дықәгылеит аминистрра аштаб хада аиҳабы Родион Базба. Уи иазгәеиҭеит ҳазну ашықәс ашьауӷатә усқәа рхыԥхьаӡара 84 шьауӷатә ус рыла ишазҳаз ҵыԥхтәи ашықәсбжа иаҿҳарԥшуазар. Инаҵшьны иазгәеиҭеит арҭ аусқәа еиҳарак ишхацырку Аҟәа ақалақьи Гагра араиони рҿы. Убри аан иҳәеит Гәдоуҭеи Тҟәарчали араионқәа рҿы ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара еиҳа ишмаҷхаз. Инеизакны фымз рыҩныҵҟа 14 уаҩшьра аҭыԥ рыман, убарҭ рахьтә акы аарԥшымкәа иаанхоит. Аколлегиаҿы ажәахәқәа ҟарҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Парулуа, Рауль Зыхәба. Рауль Зыхәба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаау анаркотикатә маҭәашьарқәа рыларҵәара иаҿагылан ақәԥаразы. Иаарԥшуп анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәоз агәыԥқәа быжьба. Урҭ аҭакԥхықәра рыдҵоуп. Ҿырԥштәыс иааигеит ҵыԥхтәи ашықәс азыбжазы 50 грамм аметадон рымхызҭгьы, сынтәа 300 грамм рҿынӡа шрымху анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ иқәгылараҿы ҷыдала иазгәеиҭеит ацәгьоурақәа раарԥшраҿы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ҳаамҭазтәи техникала реиқәыршәара акыр шаҵанакуа. Абри азҵаара аганахьала ацхыраара роуп ҳәа иақәгәыӷуеит ҿыц иаԥҵахо Аԥсни Урыстәылеи ринформациатә координациатә центр аҟнытә. Аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Наур Смыр иқәгылараҿы иазгәеиҭеит амҩадуқәа рҿы аҭагылазаашьа шыуадаҩц ишаанхо. Фымз рыҩныҵҟа 70 рҿынӡа амҩа машәыртә хҭысқәа аҭыԥ рыман. Уи иахҟьаны 30-ҩык ауааԥсыра рыԥсҭазаара иалҵит, 110-ҩык ахәрақәа роуит. Аҭагылазаашьа иҵегь еицәахон амҩадуқәа рҿы авидеохылаԥшыгақәа иқәгыламзар. Ари аус ҳаԥхьаҟа иацҵатәуп, иҳәеит Наур Смыр. Выявлено с помощью фото-видеофиксации введено 13 241. Это, значит, на сумму 999 тысяч рублей. Этот объем начал наращиваться только вот в течение, фактически в полную силу входит вот с этого месяца. И уже показатели огромные и большие. Аекономикатә цәгьоурақәа рыԥырҟәҟәааразы аусбарҭа аҟәша аусура ԥсыҽуп ҳәа азгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Аколлегиа аилатәараҿы иазгәаҭан ашәҟәы иҭагала абџьар шакәу ацәгьоуцәа рхы иадырхәо. Ари азҵаара аганахьала аусура рыӷәӷәамзар ада ԥсыхәа амам ҳәа иазгәарҭеит иқәгылоз зегьы. Апаспорт-визатә ҟәша аиҳабы Едуард Манаргиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ауааԥсыра рнапаҿы ишрыҭоу апаспорт ҿыцқәа 20 000 рҿынӡа. Убри аан 3000 тәылауаҩ шәҟәы рҿынӡа илҩааны ишьҭоуп, аха уи зтәу агара ишахымыццакуа. Анхаразы азин шәҟәы акәзар, ари аус аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа игәаанагарала иԥсыҽны еиҿкаауп. Иахьа уажәраанӡа 23 заҵәык роуп изырҭахьоу. Зынӡа рыҭаразы аус адулара иаҿуп 346. Аколлегиа аилатәараҿы дықәгылеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ахәшьара ҳаракы аиҭеит ииуль 11 рзы Гәдоуҭа араион аҿы аҭыԥ змаз ацәгьоура аарԥшра. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит ҳәоу еиқәшәала аамҭа кьаҿк иалагӡан уи алзыршаз азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа. Слаженность и согласованность дали результат. Но наша задача состоит как раз-таки в том, чтобы такого рода преступления не имели бы места. Я часто повторяю, у вас, в других, как говорится, наших структурах, профилактика и предупреждение — это основная работа любой правоохранительной структуры. К сожалению, в этом направлении мы мало что делаем. Мы работаем уже по факту совершенного преступления в большинстве своем. Поэтому здесь нужно, наверное, все-таки сделать акценты и пересмотреть работу многих подразделений, которые должны быть задействованы в эту главную работу по профилактике и предупреждению всех этих преступлений. Эта работа начинается с участковых, которых, к сожалению, у нас на бумаге много, а вот в работе они мало задействованы. Аколлегиа аилатәара хыркәшауа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа арезолиуциа даԥхьеит ашықәс нҵәаанӡа аҟәшақәа рнапхгаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа зегьы знарԥшу. Ирина Арышԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьауӷатә усқәа рзы иреиҳаӡоу аусбарҭа акассациатә коллегиа Гал араион ԥасатәи ахада Беслан Аршба иганахьала ариашаратә ӡбамҭа аднакылеит. Абри азы адырра ҟанаҵоит иреиҳаӡоу аусбарҭа. Ахара адыԥхьаӡалара излаҳәо ала, Беслан Аршба Гал араион ахадас даныҟаз аамҭазы инапынҵақәа днархыҳәҳәаны, Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы аиуразы ашәҟәқәа рыдкыларазы изакәанымкәа акомиссиа аԥиҵеит. Иреиҳаӡоу аусбарҭа излаӡбаз ала, Беслан Аршба иганахьала ашьауӷатә ус еиҭаргьежьхоит ҩаԥхьа аиҭахәаԥшразы Очамчыратәи араионтә усбарҭахь, аӡбаҩцәа реилазаара аԥсахны. Иахьа имҩаԥысит ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа реизара. Уаҟа зҵаара хаданы иқәгылан ахәыҷқәеи аҿареи рыԥсшьара ахьырхыргаша аҭыԥ азалхра. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы ахәыҷқәеи аҿареи аԥхынтәи рыԥсшьара мшқәа ахьырхыргаша аҭыԥқәа ахьырзалхым ауадаҩрақәа цәырнагоит. Убри инамаданы ауаажәларратә палата аусуратә гәыԥ атәыла аиҳабыреи жәлар реизареи ирыднагалоит ахәыҷқәеи аҿареи рыԥсшьарҭа аҭыԥқәа реиҿкааразы аконцепциа аус адулара. Уи аамҭа аҭахуп, убри аҟынтә аусуратә гәыԥ ахәыҷқәеи аҿареи рыԥсшьаразы апрограмма ҷыда ашьақәыргылара аан хшыҩзышьҭра ҷыда аҭахарц азы иҟарҵеит ажәалагалақәа. Ахәыҷқәа рзы аԥсшьарҭа ҭыԥқәа раԥҵара иадҳәалоу азҵаара изныкымкәа ишьҭыхын, аха уи лҵшәаданы иаауеит. Ари азҵаара алацәажәара аԥшьызгаз ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны аиҳабы Елена Кобахьиаԥҳа иазгәалҭеит ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа рхыргатә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара шхымԥадатәиу. Мы вот в этом документе как раз говорим о том, что хорошо было бы, если бы какие-то положения этого документа могли бы лечь и в закон о здравоохранении, и в закон об образовании, потому что детский и молодёжный отдых сегодня в Абхазии это очень важная составляющая нашего развития. Мы в Сухумском доме юношества видим просто, насколько это востребовано. Сколько сегодня детей нуждаются вот в этом отдыхе. Ну, мы говорим не только об отдыхе, да, мы говорим о развитии, потому что это качественное детство или качественное время, которое вы можете проводить в разных уголках Абхазии. Аԥхынра ҳтәылаҿы ахәыҷқәеи аҿареи рыԥсы ахьыршьаша аҭыԥқәа раԥҵаразы аус зыдулатәу маҷым. Иаԥҵатәуп иара убас уи аус ҳәаа ақәызҵо анормативтә база ҳәа азгәарҭеит аизара иалахәыз. Ахәыҷқәеи аҿареи рыԥсшьара ахьырхыргаша аҭыԥқәа раԥҵаразы иҟаҵаз ажәалагалақәа инарықәыршәаны иазԥхьагәаҭоуп аԥхынтәи аамҭазы мацара акәымкәа, ашықәс зегьы аҩныҵҟа аҭыԥантәи ахәыҷқәа аган рацәала еиҿкаау аԥсшьара ахьырхыргашеи, иара убас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ахәыҷқәа рыдкылареи алзыршаша аҭыԥқәа реиҿкаара. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрограмма «Апатриот қәыԥш» аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны иаартуп «Кьараз» захьӡу жәларбжьаратәи ахәыҷтәы лагер. Уаҟа рыԥсы ршьоит ашколтә қәра иаҵанакуа 100-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рахьтә 50-ҩык Чачынтәылантәи ареспублика аҟынтәи иааит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. «Кьараз» захьӡу апатриоттә лагер Очамчыра амҩаԥгара ахарџьқәа реиҳарак ахахьы иагеит аԥгаԥсеи аџьахьчареи рзы аҳәынҭқарратә фонд. Алагер адгылара арҭеит атәылахьчареи аҵареи рминистррақәа. Иааидкылан араҟа рыԥсы ршьоит 100-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Алагер аиҿкаара хықәкы хадас иамоуп ахәыҷқәа апатриотизм рылааӡара, иара убасгьы дара аиҩызара рыбжьаҵара. Алагер аҳәаақәа акыр иҭбаауп, ашкол хәыҷқәа ара рыҟазаара иалагӡаны иддырбо рацәоуп. Мышкы ҩынтә амшын ахь иргоит, иахысуеит агәабзиара шьақәыргыларатә мҩарҵәыра, арратә ҽазыҟаҵара, имҩаԥыргоит атематикатә хәылԥазқәа. Дети любят спорт, мы поддерживаем их в этом, обучаем и занимаемся спортом в день два раза, ходим на пляж в день два раза. Также у нас лечебная физкультура. Вожатыми являются курсанты СВОКУ, воспитатели, офицеры Министерства обороны Республики Абхазия. Также мы стараемся привить любовь к Республике Абхазия и проводим такие тематические вечера, связанные с Апсуара. Алагер аҳәаақәа ирҭагӡаны араҟа зыԥсы зшьо ахәыҷқәа рҭаауеит ҳреспублика аҭыԥ ԥшӡаррақәа, амузеиқәа, аҭоурыхтә баҟақәа. Дара ҳанрыҿцәажәоз ирҳәон ҩаԥхьа арахь ааразы агәаҳәара шрымоу. Меня зовут Али, я приехал из Чечни, мне 13 лет. Мне тут очень нравится, море хорошее, еда, комната, можно есть где поспать, поиграть в футбол, поиграть. Мы тут находимся только 5 дней, и всё здесь нравится нам. Мы ещё пойдём в военное училище, там стрелять, разобрать оружие. В общем, всё хорошо, отлично тут. И в следующий год ещё приедем. Сара абра ԥшьымш сыҟоуп, даара исгәаԥхеит ара. Чечентәылатәи ахәыҷқәа дареи дареи ҳаиҩызцәахеит, амшын ахь ҳныҟәоит аекскурсиақәахь. Нас сара еиҭа саарц афбатәи алагер ахь сҭахуп. Алагер аҿы иҟоу ахәыҷқәа ргәабзиара дахылаԥшуеит уахгьы-ҽынгьы араҟа иҷаԥшьо аҳақьым. Ахәыҷқәа мышкы иалагӡаны хәынтә акыр рҿарҵоит, алагер аҟны азҿлымҳара ҷыда арҭоит аԥсуа ҵасқәеи ақьабзқәеи ахәыҷқәа дырҵара. Уи адагьы араҟа дыҟоуп аԥсшәа ахәыҷқәа идзырҵогьы. Ҳара ҳнапы злаку аԥсуа бызшәа дырҵаразы даараӡа гәы ақәкны ирҳәоит, иаԥхьоит, ирцәыцәгьоуп, аха даараӡа ақәҿиарақәа ҳамоуп рыбызшәақәа рҟны, дара ибзиа рбоит. Алагер Кьараз аусура хнаркәшоит август 4 рзы. Анаҩс амза 8 рзы араҟа ҩаԥхьа алагер аатуеит. Уахь иаараны иҟоуп Аахыҵ Уаԥстәылеи Ҟарачы-Черкесски рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәара азгәаҭоуп уаҵәы, ииуль 26 рзы. Уи аҟны аӡбамҭа рыдыркылараны иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу аинформациатә координациатә центр аԥҵареи иара убас ахәшәқәеи амедицинатә мыругақәеи рзы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аусеицура. Амшхәаԥштәаҿы иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизареи Урыстәылатәи Афедерациа афедералтә еизареи рыбжьара аусеицура рзы апарламент бжьаратә комиссиа аԥҵаразы азҵаатәқәа. Иара убас уаҵәы, ииуль 26 рзы, иазгәаҭоуп аминистрцәа реилазаара аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылоуп 25 зҵаара: акадртә зҵаарақәа, афымцамч аусхк арҿиара, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы русзуҩцәа рсиа ашьақәырӷәӷәара, азинхьчаратә усбарҭақәа рхы иадырхәо абџьари аџьаԥҳани атәылахь аҭагаларазы азин рыҭара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылахоит ари аилатәараҿы. Аԥсны аиҳабыра реилазаара атранспорт усбарҭеи Урыстәыла атранспорт аминистрреи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра абзоурала иахьа ареспубликаҿы амч аиуит «Иаку абилеҭ» захьӡу апроект. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Адунеи аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟны иаку абилеҭ ахархәара азуп аԥсшьаҩцәа рныҟәара арманшәаларазы. Ари аус Аԥсны иаԥшқоуп раԥхьаӡа акәны. Ареспублика аиҳабыра реилазаара атранспорт усбарҭа анапхгаҩы, аибашьра аветеран, Ростовтәи автотранспорттә ҵараиурҭа аушьҭымҭа Арабисҭан Габлиа иҳәеит уи аус шеицадырулоз Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи. Изныкымкәа аиԥыларақәа мҩаԥган, дара ирылҵшәаны иалыршахеит ари апроект Аԥсны аларҵәара. Атурист Аԥсныҟа иаауа Урыстәылантәи ианааихәалакгьы апутиовка дахьаауа аԥсшьарҭаҿы убра иалоуп абри иаку абилеҭгьы, иԥылоит данылыбаалакгьы, аҳаирпланла даазар аеропорт аҿы иԥылоит, адәыӷбала даазар вокзал аҿы иԥылоит. Убра дҩақәыртәаны дахьаауа аҭыԥ аҟынӡа иааргоит. Аԥсны атуристцәа рзы иаку абилеҭ змоу атранспорт иақәтәарц рылшоит Шәача, Адлер, иара убасгьы ареспублика еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟны. Арӡынба ихьӡ зху ашҭаҿы, Пицунда, Гәдоуҭа, Афон Ҿыц, Аҟәа. Иахьа раԥхьаӡа акәны Шәачантәи Гаграҟа иааит иаку абилеҭ змаз атуристцәа. Дара ҳанрацәажәоз ирҳәеит ари аус арахь раара акыр ишарманшәалоу. Убри анаҩсгьы иаку абилеҭ змоу мҩанызго автомашьынақәа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟны иаарласны даҽа мҩак ала иоурыжьуеит. Рабисҭан Габлиа иажәақәа рыла, иаку абилеҭ змоу атуристцәеи аԥсшьаҩцәеи мҩанызго автомашьынақәа 50% Урыстәылаа иртәуп, даҽа 50% Аԥснынтәи амашьынақәа роуп. Иҳәатәуп ари аус аҳәынҭқарратәқәа рыдагьы ахатәы машьынақәа змоу рҽаладырхәырц шрылшо, уи азы иахәҭоу ашәҟәқәа анеиқәдыршәалак ашьҭахь. Иаку абилеҭ апроект убасгьы иалахәуп амобилтә еимадара А-Мобаил. Аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи ирҭахызар заа ирылшоит аелектронтә билеҭ аахәара. Аԥснатәылауаа абас еиԥш иҟоу алшара ахьроуа, ҳгәаанагарала, дара акыр ирыхәоит. Избанзар, аофисқәа шьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа аус руеит, Урыстәыла иныҟәо, зхаҭабзиара ҳараку автобусқәа рыла аиҭанеиааира, уи лшара ҿыцуп Аԥсны азыҳәаны. Нас урҭ автобусқәа ирымоуп еиуеиԥшым алшарақәа, иара Аԥсны иугозаргьы, акассақәа зехьынџьара иҟаӡам, аанҿасырҭақәагьы маҷуп, ишыжәдыруа еиԥш. Абас еиԥш иҟоу иҿыцу асервис, иаҳгәаанагарала, иарманшәалоит ауаа рыԥсҭазаара. Ауаҩытәыҩса аофис аҿы даннеилак, иара ииҭаху амаршрут алихуеит, анаҩс икьыԥхьны ирҭоит иара иалихыз аелектронтә билеҭ, убри аелектронтә билеҭ ала иара автобус дҭаланы Урыстәыла Аԥсни рыбжьара, иара Урыстәыла аҩныҵҟа иахьиҭаху дцар даартә еиԥш алшара иоуеит. Рабисҭан Габлиа убасгьы иҳәеит, уажә ҿыц иалагало апроект аҳәаақәа ҳаԥхьаҟа рырҭбаара хықәкыс ишрымоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав иацы, иахьа, уаҵәы. Абас захьӡу Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба изку ацикл дырбан Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахыбраҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы. Агәаларшәаратә хәылԥазы иалахәын Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ҳџьынџьуаа. Асыфрауаҩ данаҳԥыҵа, Анцәа данҳаиҭа уи дразкны, нас ҳаилаҵәап, ҳаԥшна ԥызаҵә, ҳнеилымшәа ҳнеилап ҳаихьыԥшны. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿы зегь реиҳа ихадоу ароль ааникылоит ажәлар раԥхьагылаҩ. Владислав Арӡынба изукәша ажәа ҵыхәаԥҵәара амам, иаартым атемақәа рацәоуп. Иеилкаам, иаартым атемақәа, хымԥада, имаҷымкәа иҟоуп. Аус ицызуаз, идтәалаз, идгылаз, адҵақәа зиҭоз, урҭ рыдҵанагӡашьа, убри иахылҿиааз аҭоурыхқәа ус ала еиҵухыр, ари епопеихоит. Аиԥылараҿы Владислав Арӡынба изку авидеонҵамҭазы ирхиеит усҟантәи аамҭазы аҳәынҭқарра актәи ахада апресс-маӡаныҟәгаҩыс иҟаз ажурналист Руслан Ҳашыг. Анҵамҭаҿы хронологиала еишьҭаргыланы иаагоуп адокумент ҟазшьа змоу асахьақәа. Урҭ рызкуп Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра алагамҭаз Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа данырҭааз инаркны, иԥсҭазаара даналҵыз аҽнынӡа дызнысыз имҩа. Ахӡыргара иашьҭамыз Владислав Арӡынба бзиа ибаӡомызт иара изку, аофициалтә ҟазшьа змоу асахьақәа инарҷыданы, егьырҭ ажәлар рахь ацәыргара. Авидеонҵамҭа еизызгаз иҳәеит, араҟа иаагоу акадрқәа ишрылоу 1992 шықәсатәи аҭыхрақәа. Урҭ 13 шықәса Владислав Григори-иԥа иҩны иҵәахны ишимаз. 2004 шықәсазы Владислав Арӡынба иԥшәма ԥҳәыс Руслан Ҳашыг инапы ишалыркыз. Анаҩс еиҿырԥшрак аҳасабала иазгәеиҭеит. Абри дыҟазҭгьы ишԥаҟаиҵоз ҳәа ихәыцроуп амаҵура аҿы иҟоу ауаҩы, азакәан зыҩуагьы, аԥҟара аԥызҵо, адҵа ҟазҵо. Абри хәыҷык иӡызшәа сгәы иабоит сара. Иҭынха ҭынханы инхеит, ихәыцрақәа хәыцроуп, уи иашоуп, аконституциа ыҟоуп, хадара злоу аҳәынҭқарра злашьақәгылоу ыҟоуп, уи зегьы. Убригьы иароума изыҩуаз Аԥсны иҟоу, иахьа уажәраанӡа иҟоу аусбарҭақәа зегьы ирыхьӡ рызҭаз иара иоуп. Владислав иацы, иахьа, уаҵәы ацикл аиҿкааҩ Гәыгәыца Џьакырԥҳа илҳәеит, Владислав Арӡынба ихьӡ амырӡра хықәкыс измоу аиԥыларақәа ишрыцҵахо сентиабр мзазы аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аихамҩа аиҭашьақәыргыларазы Урыстәыла аҿаԥхьа Аԥсны иақәу 2 миллиардк аԥара ашәара аамҭа инахар алшоит. Адырра злаҟоу ала, Урыстәыла аиҳабыра аҳәынҭқарратә дума ашҟа инарышьҭит ари азҵаара ахәаԥшразы. Ҳазну ашықәс актәи аквартал азы Аԥсны иашәеит 556 миллион инарыцны. Ишәамкәа иаанхоит миллиардки 700 миллион мааҭ. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит арежиссиор қәыԥш Наур Гармелиа ифильм «Мост». Уи раԥхьаӡа акәны аԥсуа телехәаԥшра аекран аҿы ицәырҵуеит. Шәахәаԥшырц шәылшоит «Амш еикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 24, 26, ҽынла 28, 30 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.